Ӏуйре дика хийла шун, массане а хӀама де, фу деш да шо, могаш-маьрша. Тахан Ӏуйранца беша со хьалъяьннача керта чу, Даьла, хӀанз чай мала, Ӏуйран чайца фу ергья хьо яхаш, уйла хул. ТӀаккха цига чу са йоаллашехьа, завтрак, полдник, первый обед, второй обед, ужин уже расчёт яь аз. Цхьан воккхача саго аьнна дийца хӀама дувцал со шуга. Цхьан воккхача саго юртара кегийча нахага массахана хьехам беш хиннаб йоах. Оаш шоаш йоалаеш хуле, саг оалаш хиннад йоах, тоаеннар мара ма йоалаелаш. Шо дӀай-хьай хӀама аьнна ийгӀа хуле а, шийна яа хӀама ца еш, из хӀаьта-вета Ӏергьяц шоана. Цунна совгӀа яьннар оаш юе а, диза хургда шо. Ой, са Даьла, чу из дагахь сона из. Бокъонца хиннад йоах из, хиннадале Дала даькъала волва из воккха саг. Иштта оалаш хиннад йоах. Цудухьа, кегий нах, тоаеннар мара ма йоалаелаш. Дов даьнна дӀай-хьай хӀама аьнна хӀама хуле а, шийна яа хӀама ца еш, хӀаьта-вета Ӏергьяц шоана. Ӏуйран йоагар, делкъа йоагар, уже керта чу, уже уйла яь, деррига даь яьннай шоана из кхалсаг. Ергья шоана. ТӀаккха домашний боргӀилгаш я са хӀанз урс хьакха дӀаяккха езаш. Шиъ йоаккхаргья, кхоъ йоаккхаргья хац сона хӀанз. Хьал беша ваьлча ховргда-кх, ира даьллаш урс да, ӀотӀаоттадаь латташ хий да. Гаьлаш дӀаоаккхаргда-кх аз шуга. Из баь болх.